Moni wa chimwemwe kwa nonse amene mukutitsatira pano pa Times. Ndi chimwemwe chochuluka kwambiri ndikulandireni program ineyi, program ya Tikudziweni. Ndikudzera program ineyi pamene timakubweretserani anthu osiyanasiyana amene mmadziwa kamba ka zinthu zosiyanasiyana zimene amakhala akutichitira. Koma kwambiri timafuna kuti mudziwe moyo wawo wina weni ndithu iwo chifukwa nchachidziwikire ine Fungai Mutsinze ndisanakhale muulutsi ndine munthu. Ndiye timafuna kuti tidziwe za umunthu wawo, moyo wawo akula motani, ayenda motani. Chifukwaso nchachidziwikire ena pena nthawi zambiri timakhala tikumaganiza kuti ayi amene wawo kuti akhale zimene anakhalazo adutsa mofewa mokha moyo umango ayendera bwinobwino. Koma ndikukhulupirira kuti ikamatha program ya Tikudziweni pena timathanso ndithu yayi kuchotsa kaganizidwe kamene kuti moyo utu sophweka yayi zinthu sizimayenda choncho yayi. Nthawi zambiri mwina anthu ambiri amene akuyimba lokoma lero sikuti anadutsa mofewa, panalinso zina zimene anakumana nazo. Zonsezo zimatithandizira mozindikira bwinobwino ndithu kuti kulumpha dzenje nkulionera patali. Timakhala ndithu tikudziwa kuti ngati awa anadutsa motere inenso mwina ndidzakumana ndi zinthu ngati zimenezi kodi ndidzathani nazo bwanji. Komanso ena mwina amatilimbikitsa mu njira zosiyanasiyana. Ambiri timanena kuti uyu ndi role model wanga, nkhani zake ndithu zimakhalanso zinthu ngati ziti zimenezozo. Ine langa dzina Fungai Mutsinze ndikupempheni kuti tikhale limodzi. Lero ndikupitirizabe ndithu monga mwalonjezo tinapanga lija. Ndili nawo a Verson Idi tinakambirana ndithu kuti sabata ino tiyipitirize nkhaniyi. Munthu wankulu ndakulandiraninso. Sikomo kwambiri. Ndithudi. Zambiri ndikukhulupirira kuti munazifotokoza. Leroli sitikambiranaso zoti kuti Verson Idi ndi ndani, koma tikudziwa ndithu kuti ndinu mmodzi mwa akatswiri ankhalakale pa nkhani yokhudzana ndi zowerengawerenga nkhanizi komanso kuulutsa mawu, chimene nchinthu chosangalatsa kwambiri. Chosangalatsanso china nchona kuti katswiri ameneyi tinayi kuti ayimziku sizabwino zimenezi. Ine ndimasangalala atu kwambiri. Ineyo kutero kundithu ndikamaona patali ndimakhala ndakwerera pa mapewa pano ndithu. Timalimbikitsika. Dambo muzimira moto ndi inuyo. Nde munthu wankulu tipitirizire pamene ndimafuna kuti tikambirane paja tsopano. Mwina ndisanafike kapena kumene koko. Munatifotokozera za nthawi yokoma kwambiri kuti mudalandira zikho ziwiri pa mwambo umodzi. Nthawi yowawitsa moyo wanu nkukhala yotani? Nthawi yowawitsa ingakhale nthawi imene kuntchito ngati wena akupitirira iwe nkutsalira mbuyo. Timati promotion Yes. Iwe nkutsalira mbuyo. Imakhala nthawi yowawa. Koma chimene naphunzira ine nkuti kupirira. Yes. Kupirira. Kukhala pompo nkupirira nkuona kuti kodi iwowa kuti akwere step imeneyo pafikapo. Anapanga chani? Anamuchita chani? Nde inenso ndingayike gia yanji. Inenso kuti ndifika pamenepo kapenanso kuti ndipose pamenepo. Nde kupirira, kudzipereka, ndi kulimbikira. Nde nawenso idzafika nthawi yako. Osati liwiro kuthamangira iyayi. Nchifakire ndimati inu ndi ndambo mozimira moto. Mtima mmalo. Nchifakire ndimanena kuti ineyo ndithu kuti ndziona patali ndimakhala ndakwerera pa mapewa panu. Mutilimbikitsatu. Nde ndi chinthu chimene pena chimathopezo kuti chapweteka. Kuti anzanga akwera ine nkadalipo mpaja. Koma chosangalatsa nchoti mmapirira. Nkupezeka kuti zinthu zimasuntha kwa basi. Chabwino. Kupirira manso kumvera. Kumvera. Chabwino. Ife kalero tikamaphunzira mawerengedwe a news. Yes. Akuluakulu amene amatiuza nthawi imeneyo osangoti ngoti dzambatuko 2-3 minutes kuti news yambike iwe ukagwira nkhani kuyamba werenga yayi udzakumana nzopsinja mkatimo. Izi si zakutali koma ndinene choona. Mmene timajambula programu ya Tikudziweni omvera komanso amene mukutionera mudziwe chinthu chimodzi. A Verson Idi anabwera ndithu 5:30 pamene amayenera kuti akawerenge nkhani za 6 koloko. Kungophera mphongo pa zimene mukuyankhulazo.
30 minutes ukuchita ukuziona nkhani zija kuti kodi zimene ndikawerenge kuti mtundu wonse umve chifukwa sizimatheka nthawi zonse kuti zimene waziona kumayambiriroku nzomo ukachite pa wireless paja zimanka zisintha zipaneka ngati kuti uchite ngati kujaira ukakumana nzipsinjo ndiye kumadziruma mkati mucha ndiye kuli bwino kukonzekera nkumvera akanena kuti 30 minutes ukhale uli mu newsroom kumvera kupita 30 minutes mu newsroom. Tinene kuti chimenechi ndi chimodzi mwa zinsinsi zimene zimakupangani kusaphonya chifukwa nthawi zambiri nkhani zanu zimaflowa mopatsa chidwi kwambiri. Kuphonya sikulephera koma sikuchitika. Ndi chinsinsi chimenechi chimene chimapangitsa kuti musamaphonye bwera mu nthawi kukonzekera bwinobwino pampando pachoka khale bwinobwino chabwino phuma iyayi fotokoza nkhanizo mmene ziyene okhalira osati kuthyolera chifukwa tiwabwera mochedwa tsopano Idi mu programu ya sabata yatha mmafotokoza kuti ku news ku MBC munafika ngati translator munthu wongotanthauzira maprogramu anu ambiri amene mmapanga amakhala kuti ndi oti analipo amchingerezi inu matanthauzira mchichewa nkumapanga ndithu mchichewa maprogramu a Johnson kumakhala okoma chochititsa chidwi kwambiri nchonena kuti simukuonda kuwerenga kwenikweni nkhani za mchichewa chifukwa chani? Zinangochitika komanso mukulankhula chichewa chabwino kwambiri ndi ndikudabwa kuti simuwerengeranji nkhani za mchichewa. Nthawi zina ndimawerenga pano pa time zimachitika koma ndi apo ndi paja osati apo ndi apo apo ndi paja ata ndiyitana kubwera pano chikalata chimene anandiyitanira ndi momwe nditakumana ndi bwana wamkulu atandiyesa kuseriko sinuzoro kumakambidwa zotani anati amene adziwerenga nkhani za mchingerezi chabwino ndi nkuti ntazolowera kale chifukwa ma radio station osenda kutchulirani achi ndimawerenga kwambiri za mchingerezi osati kuti kuzitaya za chichewazi iyayi nchamakolo nchamakolo koma ngoti ndimakhala omansuka nacho Chingerezi bwino ndithu nangasi ma international broadcasting amenewa chani koma ndizosangalatsa kwambiri tsopano munadzakamba nkhani yokhudzana ndi administration kuti mudapanganso administration yakuthandizani bwanji imeneyi nanga inu ndi mulutsi legendary katswiri nkhalakale pazoulutsa mawu administration ikupanga chani mwa inu? Imeneyi yandithandiza chifukwa ku India tinaphunzira za administration ndi tabwerako ku MBC nagwira pafupi zaka zinayi ndili mkulu wa zamalonda kuyendetsa department ya advertising and marketing ndi komanso nditapita ku Joy Radio ndinali woyang'anira ma programs ndi news so izo tikumbuyoku kunali anthu amene ndimayang'anira komanso titayamba Joy Radio amene uja osati Joy Radio koma Blantyre Synod Radio ndinali wamkulu kwambiri ndine amati station manager chabwino nderi athandizadi ndi ndimatenga zimene ndakaphunzirazo kumagwiritsa ntchito kumeneko nde mwakamba zoti mumachita head marketing department ndeti mauthenga mutha ulembanso ko basi kulemba nkuwerenga komwe kulemba script yo vuta kwambiri anthunso ndikudziwa zonati apalembedwa twa zimenezo ndimachita kwambiri ndikuwerenganso ndimachita kwambiri ungoti panopa ndakhazikika pa news reading so munthu atafuna kuti aphunzire zinthu ngati zimenezi zimwina kupezani chanchani khoza umamphunzitsa bwinobwino bwinobwino ndithu mamphunzitsa bwinobwino kuntchaja kenakake koma sinaganizire pamenepo koma kumphunzitsa ndithu mutha kumphunzitsa chifukwa sikuti ndatovutikitsitsa kuti ndizitchaja
anyamata ndi asungwana amene akuchokera ku sukulu ku makoleji osiyanasiyana kuti aphunzire zimenezo iyayi koma ndithu thandiza ayi ndithu thandiza ndithu tibwera ndithu ntchito ikakhala ngati kuti yatipatsa kampata tiona kuti tingamabwere motani chifukwa ndinu mmodzi ili mwa anthu opatsa chidwi kwambiri tipite ku break kenako tibwere tikambe nkhani yayikulu ija imene tinayisiya sabata yatha ija. Tikupitirirabe ndi programu ya Tikudziweni pano pa Times ndipo tikudziwana ndi Verson Idi limeneli ndithu ndi gawo lachiwiri. Panali zinthu zambiri zimene tinasiya ndi zimene ndithu tifuna tionetsetse kuti zimene zizi tazimalizitsa bwinobwino. Bwana Verson Idi, ngati dziko linachita kufika pokupatsani chikho cha munthu katswiri pakuwerenga nkhani komanso nkukupatsani chikho cha katswiri ngati muulutsi pa dziko lonse lino la Malawi kutanthauza kuti either munali munthu otchuka kapena mukadalibe munthu otchuka. Zimenezo mwina munditsimikizire pano, mukadalibe munthu otchuka kapena munali munthu otchuka. Poti wekha sungadzidziwe kuti kodi ndikanali otchuka ndine otchuka mangogwira ntchito chabwino. Ndimafuna ndifunsefunso limene lilona kuti kutchuka makupanga hando bwanji chifukwa ndikudziwa lero liti ndi achinyamata ine ngati mulutsi komanso ine ngati oyimba ndikudziwa nthawi inake mwina kungotulutsa kanyimbo kamodzi basi tu dziko lonsetu lidziwe basi za iweyo. Ukati watere akazi utere apa ndezi ngongole mbwe utere apa ungopezeka malo ena akachisangalalo nthawi zonse basi kumakhale awaledzebwa chanchani. Ndikukhulupirira kuti inunso mu nthawi yanu kapena mwina tinene kuti mu nthawi yanu akazi okongola kunalibe. Analipo ambiri ndithu. Analipo ambiri ndithu. Leronso aliko. Kamena mukwasiyanitsa kuti mwina lero wachipala cha lero cha ulendo uno. Ayi. Chabwino. Yemwe natengana nayeyo. Catherine. Kwathu chileka uko. Yes. Tonse au chileka. Ndi amene yoyo. Chabwino. Mapanga hando bwanji femu. Chifukwa imene ndi nkhani imene ikuti vutitsa leroli achinyamata ambiri tikumwalira chifukwa cha kutchuka kapena achinyamata ambiri leroli ndithu tikudwala matenda. Nkhani zake sitinapange hando femu nthawi inake bwinobwino. Kutchuka kudativuta kwambiri kuti tikupange control. Sitinapewe zotsatira zimene zimadza kambaka kutchuka. Mapanga bwanje hando femu. Kutengeka tu kumene kumatigwetsa mavuto. Ukafika pamalo ocheza mchezo wati ine ndine. Kuti munandiona pa television paja. Kuti munandiona paper la muja. Ine tu ndine. Nde basi no anthu adzibwera nde udzidzi mumati kudzifira. Yes. Kudzifira. Kuzipopa kwambiri. Kuzipopa. Sichoncho. Iwe khala iweyo. Ine ntalandira dziko izi. Ine nakhalabe Verson Idi. Nakuza ndikuti chinali chodabwitsa chifukwa mwambo wana akonza na MBC. Ndipo anangokuitanani kuti mukaone. Kuti ndikaone. Ine nangoti tukaonera mwambo wa sangalatsi. Komanso mmene malandira zikhozi. Kuti muli ku Blantyre Synod Radio. Tili ku Blantyre Synod Radio. Moti nadabwa kwambiri. Koma ntadabwa pochoka umeneko sikuti njiro yonse pochoka Lilongwe kudzafika Blantyre nateka mwapadenga pagali moto. Unaonani inetu ndine. Hayi ndithu. Pepe ntima malo. Udekha kumafunika. Chabwino. Chabwino. Nde akabwerabe koma ndinamva ndithu nthawi inake ndinkacheza ndi oyimba wina wake Success Nehemiah Mazunda. Amakamba ndithu kuti vuto ndilona kuti pamene akuti atatsikana amakonda zowala kwambiri. Pamene pali pakuoneka kuti pali chowala atsikana amafikapo pafupi. Matani inuyo mmatani. Hayi zovalazo nde timavalabe kuvala bwino ndithu. Moti pampikisano wina
na wina nawo utovala bwino ku MBC nanga choncho sikuti nadzipopa ya ine kala imene ndimayikonda kwambiri khale lero sinavale ndi ya brown koma ndithu akabwera anthu amene aja mayesesabe kwapewa basi kwapewa osati kwapewa pototi iwo achite filo kuti munthu isafuna kuti ticheze naye cheza nawo bwinobwino kwalandira bwinobwino koma nkwawongolera kuti ngati mufuna udzafika pamene ndafika inepo pirirani mwalankhula bwino ndikhulupirira kuti nkhani imene ndi walitseko pang'ono kuti inde munthu ukakhala kuti ndi wotchuka anthu amabwera mu njira zosiyanasiyana akabwera usalandirebe mwachipongolo atakhala kuti iwo wazindikira zofuna zawo kuti awo atafuna kugwetse walandirebe bwino siza get off my chair I want some fresh like a drube nyimbo imeneja ndimaona ngati kuti anthu samayimvetsera koma atayimvetsera ndi chidwi ndi nyimbo yachipongwe ndaona anthu akuyendayenda ena akubwera kumafuna kuti andiyandikire ena kumafuna kuti adzindipyopyona sunthani pa mpando wanga ndifuna mpweya wabwino ndi nyimbo yachipongwe. I think lero mwina akambiri no ayimva ndatanthauzira zimenezo zimene amayikamba nyimbo imene imakamba nyimbo imene ija fresh air nde kwalandira mabwinobwino ngakhala linzo lingazolakwika nkuwawongolera njira yolondola chabwino tikupita chakumapetopeto ndingakondwerera Idi mutapatsako anthu kapena mutatipatsako anthu zinsinsi zimene zikhonza kumpanga munthu kukhala mulutsi wabwino. What are the secrets? Zinsinsitu ndimuja ndakhala ndikunenera kuti kudzipereka pa ntchito, kumvera, kuwerenga, komanso kumatsata zimene zikuchitika ma radio station ndi ma TV mwina. Mmenemo anzathu anapita patsogolo ife tubwera mbuyo mu tuchirotsatira. Chabwino. Ndi mmene amachitira ma programs awo, mmene amawerengera news, mmene amakhalira mu studio, ndi maulemu wawo mmene amachitira kuwapatsa anthu omvera. Ndi pali zinsinsi zosiyanasiyana zofuna kuzitsatira. Chabwino. Aidi mmakonda kudya. Nchachidziwikire. Eti? Nditakhala kuti ineyo mwina ndasankha kuti zophunzira za ulutsi zija sindufuna ndzikachitira kwanu. Koma ndifuna kuti mudzikachitira kwathu, mudzikandiphunzitsira ku nyumba kwanga. Chakudya chimene mungamakonde kuti chidzipezeka nkukhala chakudya chanji mmakonda kudya nje inuyo Aidi? Mudzaphike nsima ndi nyemba nditi masamba pang'ono. Masamba anji? Mpiru, karebuka, kabichi ndimamuzonda. Umazonda kubanzi. Tsona nyembazo ine nkhala kazanga amadziwa kuti zikhale zoti zakhalapo ka 2 days. Kusangoti zaphikidwa lero lomwe kukazidya. Ndezi makhala bwanji ku nyumbako zimakhala bwanji zikaphikidwa tsiku limene sizidyedwa ngati chisasiko. Komanso imakondanso mpunganso wa nyemba ndi mukhale tikafuna kuti pano tapeza bwino ma pork chops akhalepo. Kumwera timadzita ake pamenepo ndi mukadzatero zidzaenda bwino. Apa mudzandiphunzitsa bwinobwino zochaja ziwa lirano apa pandeolo sininganchajiretu kuziwala. Chabwino. Ikakhala nkhani ya chakumwachi makonda ziti? Masiku anotu nazika mbuyomu koma kale ni makanthamula kwambiri. Motero? Dzowawadzi. Okay. Kwanu nkuta Idi? Kwanu nkuta? Ndatitu kuchireka, ndakuza ndikali kuti uchireka. Kwani kuchireka? Pachireka pa airport ya. Kulindani kumeneko? Achewa angoni? Achewa. Achewa eti? Achewa. Ndamvetsetsa. Masiku ano yana nkhazikika pa za
mild. Ndeza mild zomukonda ziti. Nanga tikachulire na aona ngati. Zikhangati malonda ere. Aona ngati tapopa. Afuna kuti iniwe mukhale no muzikhala pa ujeni adziujambulani pa ujeni pa mabotolo azakumwa zawala mpaka na ndithu watiko pachoncho amakonda zathuzi. Ndakumvetsani kwambiri. Ndakumvetsani kubasi. Tikukhala ngati kuti tikupita ndithu chakumapeto kwa programu yathu ya Tikudziweni. Mwina funso mwina pafupifupi otsiriza ngati ndisakulakwitsa mwina ena abe nkufuna be atadziwa kuti inuyo ngati Idi masomphenya kutsogolo ku masomphenya anu ngotani kuti mwina nthawi nake tidzaona mpaka na kwatsegulidwa radio station. Ayi nthawi imene inapita. Inapita? Nthawi imene inapita. Chifukwa pansinkhwanga uno kuti nambe kusonkhanitsa ndalama, kusonkhanitsa equipment, kusonkhanitsa izi ndi izi, ndiyambe kukhazikitsa radio station. Koma kuphunzitsa kuthandiza ndiye ndithu mathandiza. Zabwino. Ineyo ndakondwera kwambiri. Mwina nkukhala ndi mawu otsiriza kupita kaya ndi kwa Chinyamata kati ndi maluso osiyana mawu otsiriza kuchokera kwa inuyo nkukhala otani? Chinyamata mawanga otsiriza ndoti fatsani ziperekeni pa ntchito ndiponso kumvera malangizo zimene akufuna munthu wamkulu pa ntchitopo mverani osati kunyoza mwa mtundu yaye ngati sana kulangirezeni mwabwino iya ngoti chonchobe ndimene zene okhalira koma kumvera kudzipereka ndi kukhulupirika ukakhala kuti ndiwe wogwira za ndalamazo chifukwa tu ndakuza nang'anirapo ya za ndalama mabwera zindalama zambirimbiri ku marketing usakhalewo ika nthumba uvomereze kuti zako ndi zako zinazo zimene si zako zipite kwa inu ake chita budget bwinobwino usachite budget ngati kuti ikhale ngati ya MBC isakhale ngati budget ngati ya Times chita budget yako yokwana malinga ndalama zimene umapezera nthawi ina chauta adzapereka. Mwatsiriza bwino kwambiri nthawi ina chauta adzapereka. Mmapemphera kuti? Ndimapemphera ku St. Michael and All Angels ndine wa CCAP. Nakhalapo mkulu wa mpingo ndithu ndine mkulu wa mpingo opuma. Ku St. Michael nakhalanso 6 years ndikutsogolera St. Michael's Day. Chabwino. Nyimbo imene mmayikonda ya mbukhumo nkukhala nyimbo yanji? 468. Ngati sinkulakwitsa. Chabwino. Ya Chingerezi imeneyo? Yejiyo. Ine Chingerezi sindimakonda kupita ku Ujeni. Public service. Ndimapita ku Ujeni kuchichewa service. Ino ni munthu ochititsa chidwi kwambiri. Makonda owerenga nkhani za Chingerezi kwa mapita chichewa service. Chabwino. Tisire pamene papa Idi. Ndathokoza kwambiri kuti Idi munatipatsa mpata oniticheze. Ndakuthokozani kwambiri. Ineso ndakonda kumana nanu. Ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Tsimikizani kuti mwalimbikitsa anthu ambiri. Anthu amene samakudziwani akudziwani. Nkhani yanu njopatsa chidwi kwambiri. Ine ndakondwera. Kufikira Sabata yamawa pamenenso programu ngati imene idza kufikeni programu ya Tikudziweni pano pa Times ndikupempheni kuti mupitirizebe kutsatira maprogramu ozuna zedi amene wairesi ya Times yakukonzerani. Ine langa dzina ndi Fungai Mutsinze ndingoti mwakoma nonse. Times ipitirebe ndithu kukhala liwu lanu. Timanena mobwereza kuti chikhulupiriro chathu kukhulupirika kwathu kuli kwa inuyo. Ndiye timadziwanso kuti inuyo mmatikhulupirira. Ife tipitiriza kukhala kukhulupirika kwa inu, inunso pitirizanibe kukhala kukhulupirika kwa ife. Ndapita.